Dongh ninh daaih aqv, baengc Fi^li^saa^die aac. Iu-Mienh muoz-doic mbuo, la'an zanc longx. Meih mbuo yietc hnoi gorngv naaic gaax yie se haaix dorngx nyei, yie lih hnoi mbuox meih mbuo yie se haaix dorngx nyei. Yie se Guangc Fai Ga'zorngc Ziux Ziux Kui Laaih Bin Sic Ziemh Saauv Nqenx Mienh. Yie mbuo Ziemh Saauv Nqenx maaih buo norm zingx siec nor hiaang. Dong bung mbienv njiec se Mongh Sen Nqenx, naamh bung jiex daaih se Baengh Naamh Nqenx, fai bung nitv jienv Zaangc Jou Nqenx, baqv bung faaux mingh se Luoqc Zaaix Nqenx. Yie mbuo naaiv deix nqenx gu'nyuoz norm-norm nqenx naaiv maaih yie mbuo Iu-Mienh. Ziv camv Iu-Mienh se yiem yie mbuo Ziemh Saauv Nqenx. Yie mbuo Ziemh Saauv Nqenx maaih baa yungc Iu, maaih Ga'sen, maaih Mba'ndic, maaih Fa'buoqv, maaih Canh Zeiv, maaih Ba'Iuh. Yie mbuo naaiv maaih Lu Dangc, maaih Lu Ciang, Lu Leiz, Lu Bienh, Lu Fongc, Lu Zeuz, Lu Bungx, Lu Wiangh. Ninh mbuo biomv jienv fu-diqc houc naaiv deix 12 fingx mbong zaangc Iu-Mienh oc.